Pali mafunso ochuluka amene anthu ambiri amazifunsa ende musiku la lero ndikufuna tikambirane ndipo ndifunsa funso inuyo muyankhe m'makomenti. Funso lake ndilakuti kodi kochitira retire kapena kuti kodi malo omaliza titapanga zonse pa dziko lino ndiye ndikundale basi? Funso ili ndalifunsa chifukwa zamveka kuti kaswiri uja oyimba amene dzina lake ndi Kendo wanyamataja mmodzi mwa anyamataja anyembanyemba gulu lija la Simon ndi Kendo yemwe ndikaswiri pa zisunzo komanso ndikaswiri ku nkhani yoyimba uja dolo amene anajambula komanso mwini wake wa filimu ya School Days komanso Where My Heart Belongs komanso mafilimu ena. Inde uyu ndi nyamata uja wa nyimbo ya nyembanyemba amene wakhala akuti vinisa akhala kuti sangalasa kwa nthawi yayitali. Walengeza sopano kuti wayamba ndale ndipo akayimirira MP. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Waluso lopanga makanema komanso oyimba yemwe ndi Kendo Kamwendo walengeza ndithu ku mtundu wa Amalawi kuti iyeyo akayimirira ngati phungu wa nyumba ya malamulo pa zisankho zimene zikuchitika pa 16 September mdziko la Malawi. Oyimbayo akuti akayimirira mdera la Ndolera constituency mboma la Dowa komwe ndi kumudzi kwawo. Monga momwe aliyense ofuna kuyamba ndale amayankhulira, mkuluyu akuti nthawi yakwana kuti anthu atumikire anthu a mdera la kumudzi wakwawo. Monga wandale wafotokoza choncho ndithu mkuluyu. Oyimba komanso kaswiri wazisuzoyi akuyankhula kuti akayimirira mpando wa uphungu ku nyumba ya malamulo pansi pa chipani cha Malawi Congress. Alunso ambiri monga Skefa Chimoto nayenso analengeza kale kuti akufuna kuyimirira chipani cha Malawi Congress pa mpando wa uphungu wa nyumba ya malamulo mboma la Nkhotakota komwe ndi kumudzi kwawo. Mbuyomo anthu ena aluso anayimapo pa mpando wa nyumba ya malamulo ndipo anthu ena ndi aphungu mpaka na lero koma ena anazisiya. Mwachidule anthuwa ndi monga Boni Kalindo uja odziwika kuti Winiko wazisuzo, Malemu Lucius Banda, Bile Kaunda, Joseph Tembo, Malume Bokosi ndi anthu ena amaluso komanso anthu ena ambiri. Manong'ono akumvekanso kuti Dan Lufane, Mlaka Maliro ndi ena nawonso akufuna kupanga nawo zawo MP. Oyimba monga Tigrin komanso Ane Matumbi anayesapo koma analephera. Nayenso kaswiri ochita zisunzo komanso oyimba Chindendelinde yemwe ndi Mafumu Matiki ndipo ndi ochita zisuzo komanso lecture ku Mubasi ija imene inali Polytechnic anayimirapo MP kwawo ku Chirazulu koma analephera. Kaswiri wina ochita zisuzo yemwe ndi Alon Jambo amene amadziwika m'mafilimu kuti Zoom uja wa Chambo The Great Movie anayimirirapo MP kwawo ku Mulanje Central koma zinamuvutanso. Naye Michael Usi yemwe amadziwika kuti Manganya analoweranso kundale kumene zikuoneka kuti panopa anakhazikika koma nkufufuza nkumati kodi pamoyo tikapanga zina zonse tikachita retire ndiye kuti basi timayenereka kuti tiyambe ndale? Chifukwa aluso ndi amenewa azibusa nawonso akupita kundale komweko, ogwira ntchito mboma nawonso akupita kumeneko ndipo anthu osiyanasiyana ali bize kumeneko. Kodi kundale kumeneko ndiko kumene kumayenereka kuti munthu akachitire retire? Nako mziko la America Arnold Schwarzenegger kaswiri wa mafilimu uja amene timamutcha kuti Swazi wachipika anakhalapo governor wa state ya California kumeneko ku America. Langa dzina ndi Sam Mavita koma ndibwerezenso funso lija lakuti kodi tikamaliza kupanga zonse, tikamaliza kuti anthu atidziwa maluso onse tapanga anthu tasangalasa, pati yosiriza ndi yakuti tikapange zandale? Maganizo ano mukuti bwanji? Tionane makomenti. Paliso mavideo zena wili pa screen pa.